Prezidente Repúblika hato'o pedidu ba Ministériu Obras Públikas atu hadi'a estrada husi Bidau Santana to'o Cristo Rei. Iha segunda semana ne'e, Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas, Diresaun Manutensaun Estrada, orienta enjeñeiru tékniku sira hodi koordena ho kompañia balun atu hahú hadi'a estrada iha área Metiaut to'o Cristo Rei. Governu orienta kompañia balu atu hadi'a urjente estrada diresaun Metiaut, tanba iha loron 10 fulan Marsu ne'e, Prezidente Repúblika Angola sei hala'o vizita mai Timor-Leste, no iha loron 12 sei han hamutuk ho Prezidente Repúblika Timor-Leste no diplomata sira iha Cristo Rei. Relasiona ho ajenda Prezidente Repúblika ne'e, Ministériu Obras Públikas organiza kompañia balun hodi hadi'a estrada kuak no suru sai segimentu sira ne'ebé taka estrada laran, nune'e bele fasilita transporte sira la'o ho di'ak iha fatin ne'e. Hanesan enjeñeiru husi DNCV, rai kotu, Obras Públikas, ha'u mai iha ne'e orienta servisu bazeia ba despaxu señór Prezidente nian, ne'ebé ke hatún direta ba ami-nia diresaun de DNCV rai kotu, MOP, hodi hamoos rai ne'ebé ke taka trosu PJ Habibie ba iha Cristo Rei, ho razaun katak Prezidente Angola sei vizita ita-nia rai, no sei han hamutuk ho ita-nia prezidente sira iha otél, no sei bá vizita ita-nia Cristo Rei, entaun trosu ida-ne'e presiza atu hamoos. No trosu hirak ne'ebé ke hamoos maka ita orienta ona kompañia Montana Diak, maka hanesan kompañia ne'ebé ke jigante iha ita-nia. Entaun, ho bazeia ba despaxu ne'ebé ke señór Prezidente fó, ita orienta kompañia Montana Diak hamoos dezde horisehik, ohin loron segundu nian ba hamoos nian, no aban sei hamoos kontinua, no kuak-kuak sira ne'ebé ke, pothole sira ne'ebé ke iha ita sei taka hikas ho konkrit ba kompañia Montana Diak, nia sei manutensaun, hasai sedimentasaun hirak ne'e, nia sei remata iha dia 5 de março, antes de dia 11 señór Prezidente Angola mai iha vizita ita-nia nasaun Timor-Leste. No dia 11 nia sei husi trosu ida-ne'e sei bá han hamutuk, janta hamutuk ho ita-nia na'i-ulun sira iha Jardín Cristo Rei. Tuir observasaun GMN, daudaun ekipamentu pezadu hahú halo ona servisu iha área Metiaut, hodi suru sai tahu iha estrada laran, no karreta tanke bee balun hahú rega estrada ne'ebé nakonu ho rai-rahun. Abraão Amaral, GMN.